Rongmarjong Riso Nimso Aterank Atum Patirpi Ponsi Felicitation Kam Education Awareness Program aja mek dilai Rongmarjong Pachua Kelam Long Kepaman Pon. Chol mà. Đây hả? Ni paling ko rapo aru ciklolo ni tum felicitation program labang bangso ajai mek kedeng pona bangken ni tum pinning 2025 HSLC sadla lapen ke HSLC lapen ke degree tum han lapen ke post graduate tum han HSLC long wangke bang ner kep do lapen ke HSLC long mangke bang thong lapen ke degree long bahani lapen ke post graduate long bahini lapen ke dola ITI long pen inut tu dak lapening dak bogojan ITI long kuligau long do bang first batch atum lo pining si kiun cheng la fala bang so kuligau ITI dang bilo pen kiun cheng sontel tum la kaduk ka pen bang kre truck nitum sil bang so organize nitum la rong si dak Rongmarjong dilai market dung lo rong sivet sini tum kado pen rong sivet si kado ko besi bang kre truck dolo nitum pen ke nitum la dak rong si am sini tum la bang so felicitation program ke deng lo lapen gas pe ni bang ni tum chuhang lo lalu lapen itum la bang so organize ke lalo je iprang aphan kacharli ahin Ponsi Charlie dun tekjima lapen kupi afai sini tum Charlie pondu tekjima metric pass that pen kupi line si enjima higher secondary pass that pen kupi line si lojima graduate that pen kupi line si lojima lahai tamin ikum chethan chimum lo lapen pini tum long education awareness tame bipon labang ke tum dak catching hon lo for Aterank Karbi language board development chairman lapen ke ex vice principal lo difu government college alang lihin pen si education awareness program tamin itum hanang khandun pen non pining afadlang ki unduna tum phan an tami misen pen itum hanang than te kang je iprang kopi ko son pen sin itum ke charli dun kopi pen si itum ki prang dun thekjima kopi line ke charli dun pen si itum han ke medun jima ko itum han pini jume senalam pen itum han ro si sarno Aterank phan tamin itum Rongmarjong Riso Nimso Aterank pen tamin itum choro pajero Environmental felicitation program dipon. Labangke pining sinil tumpang ceng lang lasi morning kan kaprek tuntam mate kewangi bomarni an setame ni tumla Rongmarjong Riso Nimso Aterank pen bangke la felicitation program abang kini tum gedeng pon biarko. Ini ladak Rongmarjong patwa klam mate Rongmarjong LP school patwa klam along Felicitation Come Education Awareness Program KB pon ke pining 2025 aningkan dak rong porjang Risomaratum metric pen dang lokho MA an ke pas dun bang kre trok do lasi la rong aris somar korjang metric ki undun high secondary ki undun degree ki undun academic ki undun pan
karcho pon lo arjirin klip pen api pining kotot cheng pon tulo la sini li tungke loka charlie samar tomhan an sosialing perung dut la pen cethan chimum high secondary pass that pen copy ahin ka charlie si keme ma MA pass that pen copy ke claim si keme jima ma boring abar sai kelong dunia pan koson abidi pen si cepaun dunia ma bahaya lam si kecimum pen dak rong si kadu we cetong lo sorkori ngamra tuna cetong lo XCM long kitimung alang li tadu pen dak Riso ejang Aterank kecepa hempu pon Patirpi pon Presiden Sekretari Atum tadi jom celang pet pensi kini mai picun lo pen nasi mesen pen program cun lo pen ansur si rong grup cepa meji cepang thirji cepak lar poni apan si cetan cemum pondo si ning thelo kadu ko bi dak rong dora rap mekar pen ong Riso basa rong sar kadu pen celang pet pen ansur si tum Rongmarjong pacik turi pansi mangke bangji bom ciklu tamaningkan tame ke klempon persekrum pen klempon bom po klempon po ansi dapat